Ito, yan naman yung kanta. Dapat ali. Bakit ba hindi kayo kalimang kanta? Maya pagat panapon po, kaya kayo ngan, magrosaryo tamo po. Aldo, Aldo, kang Maria, gagale, kay magsinta, uling yai, kay Indu, malugod, kay tutu. King Dalise pamamuri, King Reynang matas dili, ausan miyang Birhen Hindu, malugod kekeng tutu. King Dalise pamamuri, King Reynang matas dili, ausan miyang Birhen Hindu, malugod kekeng tutu. King Lagyunin pa, ang poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko, kin Diyos, ikpang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo nga nakabugtong nga ginutam, pengagliking upayan ng banal na Espiritu. Mibayit kang Santa Maria ang Birhen, linas sa lalam ng upayang Poncio Pilato, may pako king krus metet mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinobliyang mebye, pipaytas siya banwa makaluklok, wananin Diyos, ikpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, banbukom ka rin magbiyang pon may nga mate. Sasalpan tayo ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makding santo, king pangapatawa da rin kasalanan, king pangasublirang miyering mete, at king biye alanangga. Amen. Igpamit siya ka banwa misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip ante banwa. Yung kakanan mi kingaldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngini. Ampoy patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya paisawal king tukso, no nahikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka.
Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpaampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Ati mo'y sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man manggaman king alangangga. Pigo naman talar nginiring misterios ning ligayo. Imumunang misterios ning ligayo, ing pangasubli ng mebye, Jesus. Igpami tsuka banwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo, kaya tisulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibe mo kaya kami king aldo ngeni, ampoy patawad mo ring sala mi kaya ko, anting pamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami, mangaya mo kaya pa isawol king tukso, no na ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo'y sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alangangga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Iyuli mo ligaya banwaring sablang kaladwa. Lalang-lalo na rin ang mangailangan king kayakang pakalulo. Birhen de los Remedios, sindoning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kaduang misteryos ing ligayo, ing pamaitas na banwang Heso Kristo. Igpami ay tsubanwa, misamban ning lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo. May pamintuan ning loob mo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanad mi king aldoldo, ibiyem mo kaya kami king aldongeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antiin pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangayam mo kaya paisawol kaya tuksuno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsuke ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan,
ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos sa tsukeko, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya kingig pa, at king anak, at king Diyos, Espiritu Santo. Antimuing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king alanangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king apining impyerno, yuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalolo. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligaya, ing pamanipaning banal a Espiritu, karing apostol at kang Maria. Igpamityo ka banwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lub mo kete sulip, antibanwa. Hingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isawol king tukso, no naikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ganun Diyos sa tsuke ka. Nuwan ka ka rin sa babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ganun Diyos sa tsuke ka. Nuwan ka ka rin sa babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ka. Nuwan ka ka rin sa babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ka. Nuwan ka ka rin sa babay, at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsuke ka.
Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganang Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganang Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganang Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganang Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, yung ganang Diyos at tsukya ko. Nuwan ka karing sablang babae at nuwan niya pa naman yung bunga ng tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon it kapilanman, manggaman king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios, sindoning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesusing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. In kapata misteros ning ligaya, in pamayuli na banwading anghel kang Birhen Maria, kaladwa at katawan. Igpami at chubanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kami hing kayarian mo, may pamintuan ning lub mo kaya tisuli pantibanwa. In kakanan mi kingal-doldo, ibiya mo kaya kami kingal-dongin. Ampon patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Antiing pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisawal kaya tuksuno na ikabos mo kami kin sablang marok. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indunin Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ni kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, yung ginong Diyos at kaya ka,
Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, met mo kaking grasya, ang ginong Diyos sa tsukeko. Nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya kang igpampon king anak. Ligaya Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon yung pon king oras ng kamatayan may. Amen. Ligaya king igpa, ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Anti mo yung sadyarang ligaya, iba't king kamumulad, ngenit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kami king api ng impyerno, yuli mo sa ligaya banwa ring sa balang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalolo. Virgen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus sing Maya Papastol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misterios ng ligaya, ing pangakorona na banwa ng Birhen Maria, anting reyna ng banwa at yato. Igpamitso ka banwa, misamba ng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng loob mo, keti sulip, anti banwa. Inka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampoy patawad mo ring sala mi kaya ko. Anting pamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isawol king tukso no na ikabos mo kami kay sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Luwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay at nunya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Anti mo yung sadyaran ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanganggo. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king api ng impyerno. Iuli mo ligaya banwa ring sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalolo.
Birhen de los Remedios, Sindoning Kapaldanan, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesusing Maya Papastol, Pakaluluwan mo kami. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka manganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mong manganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan na niyang iba't na kang menganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, yung ganun Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay at nuwan niya pa naman, yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna, indong mapamakalulo, biyang pong yumo, mga panaligan mi, Bapo Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakwan ng anak ng Ebo, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung king mga tatangis, ngeniking karinaning luwa, nga manawari patulunan mi, baligtad mo kami karing matamong mapamakalulo, ang punang mapupus na yung pangako mi keti sulit, ipakit mo kaya kami, Jesus, simbungan ng mansampat ng atyan mo, o malugod, o mapakalulo, o Santa Maria ang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santa Indo ng Diyos. Bami nga pangayon tuliran ing nabangnan ing pengako ng Yesu Kristong ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming malugod, ampat ng bugtong ng anak, kimbiyan at kamatayan, at pangasubli mebe. Pepakit na kaya kami nga blas na ning hindi alangangga. Daptan mo po sa puking pangunan ng kasantusan-tusan rosaryo ng Birhen Maria, apitarasan ng daptan ing kalamnanda at layo ng akamtan, ing pangakura, king uli na namang Yesu Kristo ang ginumi. Yanasa, king lagyunig pa, pangyanak pang Espiritu Santo. Amen.
Indungalang musing daralong ban adwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya bansaming beitang at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ilayon ng igpampo ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Kapatid, antin mga anak ng nuwa na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban panrarangalan tayat manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ningi tamat ang panganak, aduan tapang mo pakalulot kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibi ng anak mo. Banat busana kami kapamilataning kamatayan na at pangasubling mebye. At bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo. Ban may kakalgod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon. Kelingwan ming tingmata sa dengalan. May kasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami king pamanisiming mataktak, king kasalanan mi. Adwan mi ing pakaluluan mo kami. Bibiyebye kaya sana kapilan man ang timang tunay mong anak atapat. Maryang alang dungis, talaning munang, me pili bayuing pamaglalang, magdalang tagumpela bangking barok, ang pong pamanat mus king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen meeting yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mingke kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iyachat mo, gamat mo ke kamingan.
Mariang alang dungis, induning Diyos. Pakamalan, ay induning alang hanggang sao. Madibating krus, Yesus binyan nakakaya kami ban maging indumi. Ikay maganakang dili, ing malugod dili karing sablang indo. Malugod mo kayang balikdan, ikaming kaya kang hanak. Ngayon nga duwan mo yung kekeng sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atyo kapaket keng yato, kaluguran na indo, biryan mong di na kekeng kasakitan na ning kekang anak. Uli na ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan kilugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo yung kayang kaburian na kayang emo atalos. Ikami man, ating kayang krus, ampong kabagsubukan. Paminsan-minsan, may mugna kayang misalda ka kapibabatan. Lusok ming pakamalanindu, idake mo kami, king maragol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami nga lang patna, inglugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bagi anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo na ring puso mi, manadala mi yung krus, antimoy di binong anak mo. Tapan mo kayang makatalos, king nino mang dara kaya king krus ng Kristo, lang salay dumakaya naman king pakasabri ng mebe. Luso kapakamalan nindo, nang isipan mila rin kaya king pigagap. Emo pabustan ng kalingwan ming kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa. Tapan mo kaming aya pusanda ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapag nasan. At para karing kapag nasan dering hanggang at yuketi makipagnobena. Pag-amuha mi keka, kekeng indo, ingsapan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ang pong maging halom. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulo at di nga lang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging may ansahing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran ka ring liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, tetang hanggang linapastangan kaya. Lusok pakamalanindu, sapan mo kaming mangilag king kasalanan na mikawani kaya kami king pangatyuban mo. At king balang metong at metong kaya kami, king mitnong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili ming, lalamning mantuning mapanwalo mong indo, at panatag kaming manalig king may paya mong kasapan. Amen. Panalangin ning nobena. Pagkalamayin doon ning alanganggang sao, manibat king krus, Jesus binyena ka kaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakan dili, ing malugod dili, karing sablang indo. Malugod mo keng baligtan, ika ming kaya kang anak. Ngini adwan mi, ing kaya kang sao, king hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang atyo kapaketi king yato, kaluguran na indo, birya mong dinakaya ka king kasakitan na ning kaya kang anak, uli ning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpaning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, diyang emo atalos. Ikami man, ating keng krus ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan, may bugnekeng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan at kapaniligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami, alang patna, inlugod ning Diyos kaya kami. King kapibatan nongan, ding panalangin mi king bage, nung makanaan lang lusok, makakayap kaya kami.
Pasik na namula ring puso mi, ban adalamiya ing krus. Anti mo ing dibinong anak mo, saupan mo keng makatalos, king ninumang darake king krus ng Kristo, alang sala king dumakeya naman king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na indo, ning isipan milaring kaya kang pigagap. Emo pabustan ing kailangan mi, ing kailangan ding aliwa, maruguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan dako. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang atsuketi, makipagnobena. Magamwa mo miki ako, kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit aampong mangingalo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayanlasaing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastanganan kayo. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan ami kawani, kaya kami king igpangatsuban mo, at king balang metong at metong kaya kami, king mitmong kapanaligin kaya ka. Bibili ming sarili mi, lalamning mantuning pamanluwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kaya kausapan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Induming alang hanggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mula ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugudla, antimonong makanano ing lugod ng Kristo king banala kapulungan. Bendisyonan mula ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, at penibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela ing alimbawa na ning tune biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul ka ring anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ngan ding anak, ban luguran dala at igalang, ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanabala, ring kaya nakangeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo yung sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagul aldoldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Yanasa. Kaya duwanan king induning alananggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santa Birhen ki naglingalang ang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kaya king induning alang hanggang sao, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan, mamasa kami kaya ko. Malugudayin do, sopan mo kami. Aliwang Ban mi kapmuang kami king banalay espiritu, at maging matatag kaming talapatutu, king lugod ng Kristo karinganganggang tao. Malugudayin do, sopan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimo iko. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba loob, antimo ingkaya kang anak, Yesus. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan mi impangabating naning pamikikaluguran mi king Diyos, kabang kaba, pauli ning kasalanan, misisyan. Malugudayin do, sopan mo kami. Ban parati min pagdulapan,
impakalulo na at kapatawarang Kristo, kinsakramento ng pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalos mi, King ing Diyos, magsalita kaya kami, karing mga palyari king BME Aldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban Aldo, manalangin kami, king mit mong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atalos mi, ing ulaga ning pamanyamba king Diyos, abi-abi king Eucharistiyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Bandagol ing lugod mi kang Kristo, ampon kareng paraming tao, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban igalang miraring katawan mi, anting santungan ning banalay espiritu. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal kareng aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban apakilala mi indangalan ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyampat, mi kareng mismong obra mi, king mitmong sipagan at kaluwasan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mi lang manibat kareng puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban akilala mi ing dewa ka na ning pamagdulap, king sarili ming kapakanan, ning antin mang mamerwisyo kareng aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid, pamipalaganap king pibandyan ni Tingyato. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban ida kemila ring aliwa king gelingan mi, para king ikapasaplala ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan, king komunidad king espiritu ning tapat apamanyoyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Baning banalay espiritu, tarian at pasikanan ing Santo Papa Francisco ning obispo, ang poding pari. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban may pagkaluban kaming dakal a bokasyon, kim pamagpari at biyerelyoso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban adalamiya ing beluan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklas da at papalto kaya panding tao, baluming kilalanan king ing Diyos, iyang makiupaya kay kami, ampong king sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinaning igpang at subanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita, matya kami at yuking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo, ampo ka ring paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi patulan kami king kamatayan da, ring pakamalan mi kimbie, pauli ning kapanaligan mi, king ginong sinobling nebie. Malugodayin do, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayaw na biye, agad na lang bidakayanan king pangasubi ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ngeni tahimik tamong manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalangang gamong sao. Ginoo, pinyeme i Maria kaya kami, ban maging induming, makatalagang sumaw kaya kami, king balang penandit. Ibiye mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami, kaya king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, Induning Diyos, nano mo'y adwan mo, aliwaing bandining yato, yaing tulang ko, kupaso. Induning Diyos,
Diyos, ani ko king mahalak, ipakit ming anak mo, anong nukumi sadsado. Indo ning Diyos, Indo ning Diyos, oy ning adwan ko. Nung miras na sa intawli kong oras, agad pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginoong Heso Kristo, tunay at tsuking kasantusan-tusan ay Eucharistia. Sa sambanda ka, metulaya ing igpa, king iya ampon ika, mikametong kayo, at king kapamilatan mo, pagkikasundo na ing sablaking sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning igpa, para kaya kami. Laos kaya sana loob magsalbat ka rin kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ingalananggang igpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo milasanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagol ing lugod mi para kaya ko. Babo ning sabla, pasalamatan miya ing igpa, ing tinubod na kakaya kami, peka maragul diling tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami ating anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumi ang alananggang sawop. Manano na sanang ding dakal akalam, at tinggap mi uli ning kayang pamamalitan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalong maragul na kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alanangga ng sawop, ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kaya sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at banal na Espiritu, miyabye ing dangalan ligaya ampon kapasalamatan, angga king alanangga. Yanasa. Panalangin para karing masakit. Ginong Yesu Kristo, piyaku mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan, ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganing kinan at kapibabatan ning tao. Malagod mong pakiramdaman, ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing deta ng sanang hanggang anting kapanandaman, pauli ning sakit. Akilala rakang makabilang karelang mepili, ausan mong nuan. So pa mo lang makatalus, king kayabe mula king kekeng kasakitan, para king pangayapos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanatbus king ketawan, king mepnong kapanaligan, papasyag miiting misteryo king sakramento ning Eucharistia, sopan mo kami bandagol alang likat ing bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginoo, Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
Blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. Giling-giling pa ang po ng anak, po ng Espiritu Santo. Amen. Punang kita na bena. Si Claude Tamo po. Oratio Imperator, o mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mila rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit kaya ka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi, adwan mi kaya ka ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakalak kasakitan kaya kami, at may kakamate na karing dakalataw. Adwan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat may kaya kami ing makaulo mong gamat, ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo la karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paborem miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan milaretang lilingap karela, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-abe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pauli ning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayran na kami king pamagbayong loob at kabanalan, iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nune bagkos mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. kilagyonig pampon king anak, pampon king Espiritu Santo. Amen.
Kaniting banalamisa abetala king panalangin tamot kapasalamatan ing balayaning maya papastul. Antimurin ing kapasalamatan dari Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Gloria Matic, kambeding karelang pamilya. Special intention ng Encarnacion Bernardo family, Mr. and Mrs. Jesse Salak family, Maria Manalo, kambeding karelang pamilya. Ether Monique Celso, quick recovery ng Renato Pagku, Mario Tolosa, complete healing ng Regina De Jesus. Yulino sana king kayaryan ng maligaya din kapatad tamong mayango na biye. Wedis Bindo Goson king kayang 34th death anniversary. Tomas Herrera king kayang 5th death anniversary. Consolacion Takpil, Victoria Nikdao, Regina Guerra. 40 days ng Mikael, Sebastian David, Carlito Matos. Yun sana king kayaryan ng maligaya din kapatad tamong Yamong Bong Gopez, Among Mor Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Vicente, Simon, Regina, Emeteria, Rita, Adelaido, Renato, Florentino, Abundia, Eusebio, Godobredo, Herminia, Francisca, Juanita, Segundina, Abier. Anting meto nga pamilya, talakad tapo, ban makyabe, kindalit, apamuklat. Puri ng Panginoon, umawit ng kagalakan, at tugtugin ng gitara, at ang kaayayang nira. Ipan ninyo ang trumpeta, ipan ang trumpeta. King lagyo ni Pampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ka antimorin. kapatad, kaya katamo yung pagmasusyan iting banal na Eucharistia, kambering kaya katang panalangin at kayadwanan, king pamagdebosyon tamo kiginduning alananggang saw. Batangan po ngayon maging karapat dapat si siyan talapa at panyawat kapatawaran ding sa blatang kasalanan. Hitangan po, magkumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayalawang kakulangan. Ulinitay panigapo ko kan Santa Mariang Kapilan Mangbiren, karing sablang anghel ampong santos, at kaya kayo kapatad, ngipanalangin niyo ko, King Diyos, aginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu pakalulwa na katamot king pangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Ginu pakalulu, Ginu pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. O mayupayang tutu at alananggang Diyos, pepakit mo ing kekang ligaya king yato, patnubayan mo ing obra ning kekang iglesia, sopan ming mipasyag king lagyo mo, panatili king kasalpantayanan at miyatad king kekang kaligtasan karing sablang tao.
Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambebo at ning banalay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning Propeta Eremias. Itiya ing kasulatan, apiakitan karing sinabi ng Eremias. Anak ning Ilkiya i Eremias. Ing metong karing paring Hudyo ning Balen, Anatot, asakop ning teritoryo ng Benjamin. Nga nakanako ning Ginoo. Baluran ako, bayuro ka, dininan biye, at piniliran ako, bayo ka pamibait, ban naging propeta, karing bansa. Pekibat ko, Ginong Diyos, ako biyasang magsalita, masyado ko pang anak. Dapat nga nakanako ning Ginoo. Mo sasabihan, ing misyado ka pang anak. Nunemunta ka karing tao, anong nura ka, itubod. At sabihan mo karela, ing sablang bage, ay iutos kong sabihan mo. Ka tatakot karela. Uling kayabe mo ko, at ingatan da ka. Ako ing Ginoo, ing magligtas. Kaybat na nito, inatyat ni ning Ginoo ing kayang gamat. Tigkil ding labi ko, at sinabi na kanako. Makiramdam ka, ibabiyekular, kaya ka ring amanong kailangan mong sabihan. Ngining aldo iti, dirinanda kang upaya karing bansa at kayarian. Mamutput at lasak, sumira at manyaldak, mitalakad at tanam. Ing amano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. dalit apakibat, ipasyag ko ing kaya kang kaligtasan. Ipasiyag ko ing kaya kang kaligtasan. Ika o Ginoo, ing lalapitan kong santungan, mo sa ipaintulot, ing dugpakako ing kabiguan. Uli ning makatuliran ka, kakong asaan, ing saupan mo ko at iligtas. Dalangin ko, pakiramdaman mo, sagipan mo ko. Ipasiyag ko ing kaya kang kaligtasan. Maging antikasanang matibay santungan para kanako. Metong akuta, akambilan ko kapilanman. Ika ingka akong santungan at talapagluwalo. O Diyos ko, iligtas mo ko kinggamat ding matulid. Ipasiyag ko ing kaya kang kaligtasan. Ika o Ginoo, ingka akong kapanayan at asaan. Manibat pa kanitang anak ko, king mabilog kong biek, kaya ka ako manalig. Ika iminingat at minantabi ka na ako, manibat pa kanitang mibait ko. Ipasiyag ko ing kaya kang kaligtasan. Ipasyag ko ing kaya kang kayapan, at aldoldo ibalita ko, ing ipagkalub mong kaligtasan. Manibat pa niyang kayanakan ko, O Diyos, tiro mo na ako, at ako naman, ala kong tuknang mipapasyag, kareng makapagmulala mong dapat. Ipasiyag ko ing kaya kang kaligtasan. Parangalantaya po ing mayap a balita. Alleluia, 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 Alleluia. Emo bukod king tinapeyo, mabibiye ing tao, nuneking balang amanong manibatan king asbok ning Diyos. Alleluia, Alleluia,
Alleluia. Alleluia. Inginu manatili kaya kayo. At kaya ka antimorin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Mateo. Ligaya kaya ka o King Aldoita tinipaya king balay Jesus at mintaya king pampang ning dagat-dagatan. Pilupungan dering dakalataw, inya sinakeya king metong abangka at karinya linuklok. Ding tao pakatalakad laking pampang, tiro na lang dakal abage king kapamilatan ding talinghaga. Ating metong hortelano, linwal bansal bagbini, king pamanyalbag na, ating biningdig pa king lele dalan. Di natang laringayop, tiktok dayti. Atin namang biningdig pa king mabatu, anong numaimpis mo yung gabon. Sinibutagaditi, dapotin niyang mebilad king pali ning Aldo, melanat, uling malalam, ayamot. Atin namang biningdig pa king busal daring dikut, amasuksok, may labong ing dikot at may saul ing bini. Dapot ing biningdig pa, king gabo na mataba, tinubo, at may munga. Ingaliwa, siya dinalan, at ingaliwa, siya na mapulo, at ingaliwa, siya 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam niya. Kapatading mayap ng balita ning kikatamong kaligtasan. kapurian kaya ka o Kristo. Mayap agat panapon po kaya kongan. Metong po karegi na 10 ming ordinasyon nganing may labas. Yapin po rin ako sinabi kaya kayo, pangayanakan na rin pari ngene, ngara. Pero kami po palang metuwa, ne po, tutuwa na kami naman. Pero metong po apansinan mi, tutupin. Kaya nakan, pangasanting, ne po, pangalakas, ne po. Anyanyang misa na ordinasyon, kasiping kaya po ining karelang formator, impong paring manibala, karela, karinking seminaryo. O ba't dening keng gulot mi, hewari po rin paringen yalano keng altar sung ordinasyon at syuda la kaya beda rin tao for social distancing, ne po. So, tsu kami ka rin tao at den keng gulot mi, dalaga la. O kikilig la, ne po. Hey, kapogi na, nga ni tasiping na nimbis po, nga na ikit miya, nga na, kaputi na, nga na, kakinis na lupa, kakisig na katawan. Ay, Diyos ko, nga na, sayang yot, migpari ya, nga na, ne po. Ay, siningkil kining kasiping kuling formator depin. Oh, dem bata mo nga ko, kikiligan daw keng gulot, nga ko, mapogi ya kaning keng harap, nga ko. May kiba ya po, sabi na, masanting yan nga na, biyasa ya pa. Makanyahan nga ko, uwang nga na, manya cum laude yan nga na, may kagawa yung adwang thesis yan, double MA yan nga na. Ay ba nga ko, kung parami kayong paring matabala, kung kalingkingan, po, ni metong mga MA, yala ako, pero yun, double MA, yan ka nun, po. Mamanghana ko naman kaya, mga palawik ko yan, po. Pinandit, mamasayang ebanghelyo, o nang kailangan ng ikanta, ingino manatili ke kayo nga na. May kibat ko nga, kaya habi akong pari, ako natay nga ako. Nanganibyening apong Ginoo. Kung baga, at yun santing kaya, yun kabyasnan kaya, anyang migkantaya, sinemplang yan. Po, nasabi ko, nanganibyening apong Ginoo nga ako. Penampanak po ni ngabi akong pari, po, sabi na, mamulangkad talaga, ba nadamonyos ka, magmisa na nung panyabyan mo, nga anak ako. Kaya ni pala, nung dekeng gulot mi, chismos ang kapitbahay la, dening kesiping ko naman, makikiramdam la. Kamag-anak no pala.
anya na ako dineng-dineng. Nanunganing panyabyan ko. Pero tutupin, ware. At intang kasebyan ng tiyan, nanganibye ni nga pong Gino. Albenyo po ya, ako mataba ko, ne? O nung ko pa matabakan yan. O di binye na nanganing nga pong Gino. Ne? Ako, kontrana ko na naman kanya, bisa ko miturang kanina. Kung baga, hindi mo naman yung punto na kay katamo ng Gino kay Ebanghelyo. Ating metong hortelanong minyalbag bini. Nanganibye ni nga pong Gino. Nang kaing dugpanan yan, masuksok. Nang kaing dugpanan yan, mabato. Nang kaing dugpanan yan, dalandalanan. Nang kaing dugpanan yan, dakal, tanaman, sumaul, kaya, nepo. O yan yung katamong kilalanan. Ngan, may pagkalub, ngan, mibdinan, kapansinan, ing miyayaliwa tamong kayadwanan. Ing hortelano, siyempre, at yung lubna, ing mupulya, bandan tauli, ale. Pero, kutnanda kayo, minupulya. O yan nga man ko kayo, naku na naman makiramdam minupulya. Atin siya titlong pulo nga na, atin siya na mapulo, atin siya dinalan nga na, atin nalagi. Bakit? Kasi atin naman digpa ketang ninong mataba. Watutudig pa ya ketang matabang gabon, nepo. Ating matabang gabon. Pero atin mo namang masuksok, mabato, dalandalanan at miyaliwa pang klase. Nanganibyen nga pong ginawa niya, you have to learn. Pakibaluan no ka rin ka, dapat. Atin at atin talagang matabang gabon. There will always be a good soil, karing ke katang tatanam. Tutu, neng kaya ting mabaliwala, neng kaya ting masayang, neng kaya ting mayalang kwenta, po. Pero yung makaing didibdiban din. Atin at atin muring dugpa, king matabang gabon. At karin tumubula. At bandan tauli, mupul ka. Neng kay, sukat isipan, siya dinalan, siya na mapulo, siya 30. Man para-pareho, pero yung importante, mupul ka nung tinanam ka. Ingkutang, pota uling may sira kalub, keng masuksok, keng mabato, keng dalandalanan, nang sabyan mo, alang kwenta yung gagawang ko. Na ako manyalbag bini. Nung ka manyalbag bini, mupul ka. Halika. Halika, yang lumahano ka, kamupul kasi, hanapin itang kasebyan takin Tagalog, pag may tinanim, may aanihin nga na. Anya kasasawang misasalbag king bini. Pakibaluan me muna laretang matabang gabon king biyem. Naiwari po neng kay po tanging anak umeyang mag-college. Kay ba't sabihan na, hey, kay nako keng math nga na. Uy, kakukwang engineering. Magaling ka pangamat, munta ka kita king architecture, ware. Nung nuka rin ka magaling, karin ka. Nung nuka rin itang matabang gabon, para ka, karin ka. Makanyan mo naman, keng biye talasawa limbawa, ka makaing magaling magluto, o kunan mo kayong pamanisikaso, ang pong kalinisan ng balen, nung uiting kang forte, nga napin, karin ka. Nung nuka rin itang matabang gabon, karin may samantalanan, ingke kang pamananam, uling ka rin kabupol, dakal. Pero, ka masisira lub ng kay, ating gabon, masanting, aning kay masira mo, aning kay mawala mo, aning kay mayalang kwenta, pero kapay sira lub ken. Katutok ng misasalbag, king bini, ning kayapan. Bandan tauli, atagpuan at atagpuan niya mo rin, ing matabang gabon. Nung nukaya, tumubo, at ika naman, mupul ka. Amen. Ing Ginong Jesus, sa duanang daptan tamo, ing obrang gimpanana, nga nawari, ing agyagantala ring aliwa, ban matulang tupad, king kayang mayap abalita. Adwan tangi ni ing grasyang tupad, king kayang utos. Ngatangan pong manalangin, ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mo kami. Para king Santa Iglesia Katolika,
gawan ni sanang atyo i Kristo, karing sablang tao, kapamilatan ding dapat ning lugod, karing sablang balitang ning lipunan. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligayo, pakiramdaman mo kami. Para king kakatang gobyerno, ding gagawan ng batas, maging mabiela sanang pamipakit king lugod ng Kristo, king balang tao. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligayo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang daralan kasakitan, makatagpula sanang metong a Mother Teresa ning India, amipakit karelang isipan ng Kristo at magdusaya kapamilatanda. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligayo, pakiramdaman mo kami. Para kaya katangan, kapilanman sana etala tatanggian sopan ding aliwa king lagyo ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ari ning ligayo, pakiramdaman mo kami. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamungan. Iuli no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayango na biye. Ipanalangin tala king Ginoo. Ari ning ligayo, pakiramdaman mo kami. Ngeni aduan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ipagkalog mong agampanan mila ring dapat pakalulu adepatan mo inyang mabibye ka pa busal ding tao. Ikang mabibiyat magari, manggaman kingalananga. Amen. Inggamat mi daralan mi ay ining kekeng sarili baboning altar ning biemi pabanalang mo sayadwan mi balang panina panisnawan mi balang isipan at daptan balang kaburyan at kapagnasan balang lugod at pakamal tinggamat mi daralan mi ay ining kekeng sarili baboning altar ning biemi babanalang mo sayadwan mi. Manalangin kayo, kapatad, bandeting kakatamong daon, matanggap la arapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginoy ting daon karinggamat mo. Tingi kapurit kirigaya ning kayang lagyo. King kaya katami kasaplala at ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, akamtan mi sana'y kaligtasan kapamilatan dareting ayin na daralan mi para kingkekang karangalan. Tanggapan mi ingga pa sakripisyong binyemo ke kami, panwanan mi ang timoing depatan mo karingayin ng Abel. Itingan po aduan mi,
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo, At kaya ka antimore. yat nayorem pusuyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iting karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Iya ing kekangamano aking kapamilatana, lelangan ming meto yato, yang talapangabos sa tinubon mo ba ni kabus na kami. Inyasat kapamilataning banal Espiritu, mi katawan niyang tao at mi bahit, King Birhen Maria, ti paraning banal mong kaburyan, banitalakad ning meto nga banal na balayan para keka, inagpano ring gamat na King Cruz, bansin tanganing kamatayan, at ibulalagne ing pamanyubling miye. Ulinita, kambering sablang koro, ring anghel karin banwa, daralit mingke kang ligaya. Layon makyabe kami, kingalangtok ng dang pamamye kapurian keka, nyangamingan manalangin. Banal, banal, banal yaing ginu. Diyos amayupaya, mit mo yung banwa at ing yato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning ginu. O sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin, kingambun ning espiritu mo, ban parakya kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap, ing pamaylasa kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, hamidawon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananye at minum kayo kaniti ikayungan, uling itiing kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan nyo iti, hanting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteo, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang yang pasibayo king kawakasaning panahon. Ini ang ining gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miedaraon miyakeka o ginu, ing tinape ning biye ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat, talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kigi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming ang tingmetong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginu ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato,
Baniganap making lugod. Muna, kambening kaya kaming Papay Francisco. Florentino, ingkekeng Orsobispo. Pasiano, ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman, ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan, ing pangasubling miye, at ding sablang mayangon na biye, ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induling Dios. Kambe ng San Jose, ingmal ng esposo. Ring wana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatanang Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at keya, o Diyos, simpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen, amen, amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahustama king panalangin at tiruna, ning Ginoo. Ipami ayat chubanwa, misamba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ing lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kaya kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga yamo kaya pa isawul kintukso. Nunay ikabos mo kami kinsablang marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kekaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, mangaman king alanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngeni, sasabyan mo kaya kami. Ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko, babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kag iglesia. Adagpang king kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimorin. Bakit tapo ing may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos sa milalakok ing kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakok ing kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakok ing kasalanan ning yatu, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'ing kordero ning Dios, niyo'ing milalako, king kasalanan ning yatun, wan laring may yaus, king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka. Dapat yagkas mi ay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ing ngata nakata sad ang gaking piela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
Panginoon ang aking pastol, ginawa akong lubos. Andog niya imlayan, sariwang pastulan, paingan ko'y payapang batisan, atid sa kaluluwa ay kaginhawaan sa tumpak na landas. Siya ang patnubay, ang Panginoon ang aking pastol, ginawa akong lubos. Ang Panginoon ang aking pastol, ginawa akong lubos. Kaya kayo pong kapatad ming at king karelang ti bale-bale na yemi katanggap king banal a komunyon. Abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bagi, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapat pawilan na ningening pinandit era kaya tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keko. Mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Manalangin tamo. Hoy paming mapamakalulu, mananunasan ng dating misteryo, pagkaluban da king bayong parasan, at idalara kami king metong abayong biye kambemo. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman at tiliya kaya kayo, At kaya ka antimore. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kaya kong familia, kilagyuning ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana, king kapayapan. Salamat, King Diyos. Maya pa sisilim po kaya kongan,